Ya ro̱ŋ yɛn i̱ di jɛn am bäkɛl ɛ ti. Ɛ ti nɛ an nä kɛ ti nɛ a kot ro̱ŋ nɛ di jɛn bäkɛl, but I don't know, maybe more. Ni nya dɛŋ mal mi dit mal mi gɔaa lɔŋ. Ti kɔn in go̱o̱r ɛ lat yɛn. Kɛ ti bikɛ ciɛ lɔŋ cikɛ bi bar lɔŋ kɛ ti wakä kɔn ɛ ɣöö kɔɔt gaat ni nuɔɔrä mi naan in kuɔm kɛ ca jakä permit bɛ la Monday kɛ Wednesday. I think kɛ Friday ca mi permit mi naŋ diɔk ti ba la ruac kɛ ni kɛ. Kä ba la wa jiw ni kɛ cia duel. Ɛn garɛ na the gar ma cara ca kä muc kɛ permanent time. Ba la bɛ Monday kɛ Wednesday. I think kɛ Friday. Kɛ ni na diɔk ti kɔn ni ca kun la de kɛn. Kɛn jaŋ kɛ ba la wa ruac ni ka nuɔ ti kɔn ba la wa cɛ ni kɛ kɛ. Ca kulɛ wen ni kɛ ruac ni kɔn liɛŋ ca wen ni. Ruac na ni ca muc ni Puɔt Kaŋ ca tamu kɛ jɛ. Cɛ bä raar la bo ci Puɔt. Cɛ ruac cɛ Bol jiö cɛ na jiö Bol a jɛ bä lo Bol la Bol Mel puɔ̱nydɛ a jɛ bä lo. Walɛ ruac ni kä bi ŋuan kä Bol Mel. Cɛ wä Bol puɔ̱nydɛ Bol Mel a jɛ bä lo. A jɛn wuri cualɛ Puɔt Kaŋ. Cɛ wä nɛ Bol a jɛ bä lo. Bol cikɛ duɔl kɛnɛ Puɔt Kaŋ according to ruac ni liɛŋ kɛ liɛŋ kɛ ja̱a̱n ni giɛn kɛ nyandɔ ja̱a̱n ni giɛn. Ɛn ɣöö cikɛ duɔl a duɔl kɛ kɛnɛ Puɔt Kaŋ mi dan jɛn ɛ kuël ɛ jiön ɛ Puɔt ji̱n ruac ni kɛ cië muɔrä wurɛ. Bä kɛ play video ni kɛ tiɛ jiön ɛ Puɔt ruac ni kɛ cië muɔrä. Ci Puɔt cɛ lar ni nɛ jɛn ɛ Bol ɛ jɛ bä ba bä ruac kɔn ɛ jɛ nhiam ni jɛn ji̱ ma kamɛ diaal bɛ du yio̱o̱n ɛmɛ ca lar tɛ yio̱w ti ya ti ca kam ŋäti. Bä kɛ bɛ lat. Ŋuanɛ wä wur la li̱wɛ. Wur la li̱wɛ kä la di cuɔ̱ŋ. Ci wur ci rɔ päl yal ɔrɔ kä ci cuɔ̱ŋ ciɛ la. A ruac Puɔt Kaŋ nɔ. Ci wur ci la li̱w lɔrɔ kä ci thuɔ̱k ciɛ la. Cɛ wen nɛ jɛ bä Bol. Wä Bol tɛkɛ liŋ lɛp mi tɛ lärä dɛ. A jɛn nɛ nɛ derɛ kulɛ ma liŋ lɛpä dɛ. Cuɛ kä kulɛ muc kɛ yio̱w ji̱n ruac ni kɛ nuɔrä kɛ barä kulɛ jiɛ dee ni kä nuɔrä kä barä jiɛ dee ni kä ja̱a̱ŋ. Ban bä liŋ lɛp bɛlɛ. And then bi cɔl la vice president bä liŋ lɛp bɛlɛ. Jɛn ɛ yiɛn nɛ ŋä jɛn ɛ yian kɛ nɛ ŋä nɔ Bol kui̱ kɛ dualɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bä kɛ ji̱ lat ɛ ŋɔak kɛ ɣöö Bol tɛ liŋ lɛp mɛ lɛrɛ kä South Sudan ɛ Bol Mel. Tɛ liŋ lɛp mɛ jɛn dee lar ni dan ni ca wä kuany. Tɛ liŋ lɛp mɛ tɛ lar dee lar. So jɛ bä Bol bɛ bɛ lat ɛn ɣöö Bol tɛ kɛ liŋ lɛp mɛ lɛrɛ mu yɛ Salva mu jɛ liŋ lɛp. Derɛ Salva kan derɛ mu liŋ lɛp Bol Mel. According to ruac ti kɔn i̱ ci ben kä wunɛ nɛ tɛ kɛ yio̱w lɛrɛ kɛ ɣöö kan derɛ Salva derɛ mu liŋ lɛp. Kuɛ ŋä lɛ jiɔ ji̱n Puɔt. Kuɛ ŋä lɛ jiɔ ji̱n Puɔt Kaŋ ŋä bɛ lat ɛ liŋ lɛp kɔn i̱ cɛ kulɛ jiɔ cɛ kulɛ jiɔ wurɛ ŋä liŋ lɛp mi cɛ rɔɔdɛ bi lot. Ɛ jɛn ɛ ka kɔn ɛ kɔn ɛ Bol Mel kä bä cuɔm ɛ luaak ba yieen ɛ ŋä. Ɛ yio̱w lat ɛ tɔ̱ kɛ yio̱w ti ɛ ŋun ɛ jɛn Bol Mel dee lä liŋ lɛp. Kä cakɛ bɛ nyɔk naŋ cäŋ ɛ bɔy ŋä tip ti mëë bɔy ci cakɛ naŋ cakɛ luɔc jɛ wä Bol. Yio̱w kɛnɛ jɛ Bol kɛ yio̱w liŋ lɛpä. But kɛnɛ kɛ jɛ Bol. Tekɛ jɛ Bol Mel yio̱w liŋ lɛpä cikɛ teŋä. Ɛ kɛl mɛ ci bä raar kä nyi ro̱o̱d kɔn ba lat kä ɣöö Bol tɛkɛ liŋ lɛp mɛ lɛ rɛm Bol Mel. Bol Mel tɛkɛ liŋ lɛp mɛ tɛ lɛ dɛ dɛ. Ɛn ɔ kuɛ te yɔ kuɛ la lɛl ni ma wä lat kä bɛ liŋ lɛp bɛ lɛr kä garä. Bɛ lɛr kä gar mɛ car kɛnɛ Salva. According to ruac nan jɛn ba CPA ba moc kɛ liŋ lɛp la cual di RCS ba moc kɛ liŋ lɛp. Ɛnɔnɔ ɛ kɛl kä ti walɛ ti. Rɛwdɛ min dɛ diɛn ci Kiir kɛnɛ nyaadɛ, ci nyaadɛ cɛ wä kä Kiir, cɛ Kiir wä jiön nɛ ji̱n Bol Mel bi wuc. Ca lo̱k ɛ Kiir, cikɛ gua̱c ciën yɛn lap ciën yɛn kɛn kärɔ̱diɛn cieŋ Kiir, com ni kä ɣöö cɛ gua̱c kanun. Ɛn juɔ̱ɔ̱k mɛ bi bɛnɛ, news kualɛ juɔ̱ɔ̱k mɛ bi bɛnɛ. Mɛ banɛ wä thi̱n kɛ Monday yɛ runɔ, mɛ nɛ Tuesday, bɛ tɛ ram kɛl mɛ ba wuc. Tɛkɛ ram mi di̱i̱t mɛ ba wuc. Ka yɛ ŋäcnɛ Makuei Lueth, ka yɛ ŋäcnɛ nyaadɛ Kiir, ka yɛ ŋäcnɛ Bol Mel. Ni da̱ŋ diɔ̱k ti ba ram kɛl wuc thi̱n. Ni da̱ŋ diɔ̱k ti kɛ jɛn juɔ̱ɔ̱k ba ram kɛl ba wuc thi̱n kä kɛ. Mi ca wuc ni nyaadɛ, mi ca wuc ni Adut, ba Adut bɛ wuc ɛn Kiir. And then kä bɛ Bol bɛ wuc. Mi kärɛ Bol wuc bɛ Kuɔl, bɛ dirɛ bɛ wuc, bɛ wuri cualɛ Makuei bɛ wuc kɛ Kuɔl. Mem ni da̱ŋ ŋuan ti kɛnɛ kä lany, kä bɛ ram kɛl bɛ wuc kä kɛ jɛn juɔ̱ɔ̱k bi bɛnɛ. Palɛ ji̱ dhun piny ɛ gɔaa, bia jɛ liŋ ɛn ɣöö tɛ ram kɛl mi di̱i̱t mi ba wuc kä kɛ nɛy ɛ ti bi wä raar kä kɛ. Mi cɛ Makuei, kä bɛ la Adut, mi cɛ Adut bɛ la Bol, kä mi cɛ Bol bɛ la Kuɔl Manyaŋ. Ni da̱ŋ ŋuan ti bɛ tɛ ram mi di̱i̱t mi ba wuc rɛydiɛn. Ni da̱ŋ ŋuan ti bɛ tɛ ram mi di̱i̱t mi ba wuc rɛydiɛn. Nɛ gat puɔ̱ny ni kun bä, ca rɔ bi luäŋ kɛ gaŋ. Nɛ kun puɔ̱ny bä, Bɛ tɛɛrɛ nɛnɛ bikɛ la dhiec cɛ kɛ kuɔ jɛ kuɔ nyɔk kueŋ rɛydiɛn bi na la dhiec. Nɛ kun puɔy bä bɛ tekɛ ɣöö nɛnɛ dee wuc. Kɛnɛ governor Dollar bä tekɛ mäthä kɛnɛ governor Dollar. Tekɛ mäthä ɛ nɛy ɛ tɔ. Nɛy tɔ tekɛ mäthä tekɛ ruac kɔnɛ. Ca ŋɛn ɣöö nɛnɛ tɛɛr i̱ ba wuc kɛ jɛn juɔp ben a wuc ɛ Kiir. Ben ɛ jɔwä kä Dubai. Jɛn lät ɛ kuɛl anɛ weekend ɛ pa̱ny jɛ nyin kɛ gɔ̱a̱r tɛn nɛy ti ba wuc. Nɛy ti kɔn cɛ kuën yɛ malɛ ram kɛɛl liŋ bɛ ba wuc rɛydiɛn. Ɛnɔ. Bol Mel cɛ nyam mi naan in mɔ secretary dɛ mɛ payɛ kuany cɛ ruet. Ciɛ lap secretary dɛ Bol Mel cɛ ruet. Nyam mi payɛ kuany mi kuany kä maktab dɛ la secretary duŋ maktab. Ci Bol Mel ruet in dɛ di mɛ. So bia ni ri biakä liŋ kä wunɛ ni corruption kä Jubɛ mi lar yɛ mɛ dan. Tɛ kɔn juɔ yɛn a corruption kä Jubɛ. Mɛ ca yi go̱o̱r kɛ lar kä ji̱n ciek, lar mi gɔaa mi ciek nɛn ca puny go̱o̱r lar mi gɔaa. Diwɛ, yɛŋ a cieku, yɛŋ a nɛ ma tɔŋ nan, mɛ ya bɛ kuany ca puny go̱o̱r lar mi gɔaa. Dee waŋ dee jɔl kɛ cul piny. Dee ka yi kä mɛ ca ma tɔŋ lɛ kuany go̱o̱r mi di̱i̱t ɛŋu. Kä mɛ ca bä kuany ni nya tuay, ca kuany go̱o̱r mi di̱i̱t dee waŋ ni nyɔk cul piny, kä mɛ nya tuay lɛ kuany ɛŋu. Dee wi̱c dee waŋ ni nyɔk cul piny. Kä mɛ ca kä kuany ɛn mɛn dee kar kä mɛ duɔr yɛ tin mɛ cop ni gɔl dɛŋ. So a jɛn dee lar yɛn nɔnɔ ɛn wä nɛnɛ duɔɔr mi wee cop, bɛ cop ciëndu bɛ a ciek ku kuany kä Jubɛ. Ŋäthɛ nɔ wä nɛnɛ bɛ cɛrɛ kɛ Nuna Kumba. Kɛ Nuna Kumba mi a bä kuany kɛ jɛ mëëdan. Ba kuany maktab bä mɔ. Kä thiec kɛ jɛ ruacni. Kɛ Nuna Kumba tɛ lar mi gɔaa. Kä cieŋ mi tɛ puɔ̱ny mi di̱i̱t mi cɛ go̱r ruac cä kueth ni jɛ lat ni thuɔ̱k. Lo mara bitak ayanu fi mahal fi Junub Sudan, lazim tentebe. Lo mara bitak ayanu fi mahal, lazim tentebe. Ashan ana deng de lo jabo, galo ayanu mara tai, um tong de gal jabo fi mahal wazifa kida. Ana awal bai le jibu wazifa de. Ashan kan mudali de shunu, ana zol al mashi shakal ma de ana bai lo gawi. Nama na lo seme. Nama na lib okas kul yom, ashan nishuf u mashi wen. Ma zol gasi kitir, lanu al aib bitat al Junub Sudan, al nas al wazara indom sarair fi makatib juwa. Al aib bita Junub Sudan, ana ma ligi lei wazara indom sarair juwa makatib. Al wazara bita Junub Sudan indom sarair juwa makatib bitahum. Yani amlin al haja de normal. Yani ashan inadi zol al mashi jame ma juwa u kida, fi maktab juwa hinak fi sarir. So, amlinu zai iyada kida, amlinu fi dakatira, amlinu zai iyada kida. Yani, ele yamulu le zol on test awal haja. Yani, bit lo gal der shogol, ele yamulu on test. U da haja ma kwes. Yani, da hasab Junub Sudan, hasab Bol Mel, hamal al secretary al khas bitao ayanu garib da, hamalu fi isbu, fi 3 shuhur al hu shagal fogu da, khalas himil. Ana ma arif da mara zol, lisa ma jani akhbar kulu kwes, wala da inai da, wala da bit. Muhim lo bit mumkin hu yizawij. Wa lo mara zol, ya hu badfa gurush bas, sid al mara baskut, da maruf. So, de ya wana jit bo lela barar ke news, wa fi al isbu da, haishilu fiu nas kubar. Fi nas kubar haishilu barra fi isbu da. Fi isbu da, fi nas kubar haishilu barra. Fi nas kubar amulu saku fi degree, fi degree jayin, degree katir batla fi isbu da baad ma hu tala min ja raja min Dubai. Fi degree katir batla. Nena nintabahu inu Adut fi degree da, u Bol Mel, u Kuol Manyang, u Makuei Lueth, u Kun Kuei. Ma fi zol bi jeli fi degree da minum. Fi nas ma bi jeli fi degree da minum. Kali yamulu bas lo zol indu waja butun min awal bas kali jib lo dawa bita waja butun. Lanu zol lo indu degree, lo degree zahar, nas katir bi waja butun. Wa kulu zol kali selo dawa bita waja butun. Ɛn raan ma ji̱ ram mi di̱i̱t mi ti kɛ maktab. Ko̱r wal bɛ jiec mi la bɛ ji̱ ran kɛ kɛ. Rɔɔdu ko̱r wal. Wä nɛnɛ degree ni bikɛ ben kɛ njuɔmɛ ti ba cɔl ɛ Kiir Mayardit. Bi na tekɛ duŋ jiec mi di̱i̱t. Ɛn ɣöö ji̱n mi guiy rɔɔdu ɣöö ti kɛ opposition mi di̱i̱t. Ko̱r rɔɔdu wal jiec. Ko̱r mɔ ɛ wä cɔl wa jiec a yi woc. Bikɛ la maath bi ji̱ jukulɛ te gua̱a̱ ma käbä ni pi̱w kä käbä ni kuän. Kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ di pany ɛn ruac nɛmɛ. Bi degree ni bi ŋuan, bɛ tekɛ cam jiɛc mi di̱i̱t, bi na tekɛ cam jiɛc. Ɛ tɛmɛ ni run kɛ Monday kä kɛ, wala ɛ Sunday, run kɛ Monday bɛ degree ni nyin ŋuan ti bi jɔɔc, cam jiɛc bɛ ti thi̱n. Ma tɛkɛ wal ti jay ni kɔn tiakä Egypt, ba ma tɛkɛ wal ti go̱rɛ bia jaw wuni jaw wal kä garä kɔn in tekɛ position ni. Mɛnɛ Dollar, mɛnɛ General Dollar ba. Go̱rɛ wä bia go̱r wal bɛ yɛ lɔ, wal bɛ jiɛc ti kɔn.